usutavasti on minu loomingu eripäraks minimalistlike korduste, siis erinevate stilisatsioonivõtete, nii kord isegi tsitaatide ja siis kolmanda elementina siis atonaalsete selliste kõlasfääride ühendamine. Ja eripäraks on mul võib-olla veel see, et mulle meeldib kasutada erinevaid polifoonilisi häälejuhtimisvõtteid, kui miski mind paneb süvenema, siis just muutused ja otsingud just koos kõlade, olgu siis tegemist mingisugune 4-5 kõlalise sellise harmoonilise kompleksi või isegi ütleme atonaalse klastri puhul, et see kooskõla on minu jaoks on ülimalt oluline minu enda muusikas ja eksperimenteerime erinevate rütmi kujunditega ja kui mul õnnestub leida mingi selline ebaregulaarne rütmiline järgmus, et 5 lööki, 2, 5, 4, 3, sellised asjad panevad minu jaoks panevad muusika pulseerima ja no, mul endal siis tekib mingisugune selline energeetiline tunne, et rütmikujund on minu jaoks äärmiselt oluline. Ma usun, et minu nii süvamuusikas kui rockmuusikas, mis ma olen komponeerinud, on läbi mitmed aasta kümned teinud üks asi nagu põhiliseks. See on, võtaks selle kokku sõna stiilimängud. Mulle pakub huvi võtta näiteks kuskilt mingi vana muusika stiilielement ja seda niimoodi piltiga tõest nässeldada, teha sellest läbi erinevate väikeste monduste mingisugune selline omalaadne kompleks, et see kõlab just kui võibolla nagu renesansmuusika, aga samas ei ole ka, et seal on mingi deformatsioon on sees. Võibolla siin on omajagu süüd jutumärkides ka polüstiilse meetodi ühel kõigel järjekindlamal kasutajal vene muusikas on Alfred Schnittger. Ma 70. aastatel veel konservatooriumi üliõpilane olin ja Schnittgeri muusikat kuulasin ja erinevate stiilide ühendamist siis mul endal tekis nagu kohe kihk seda mängu reeglistiku nagu ise ka proovida. Minu jaoks algab heliteose kirjutame nii proosasist asjast, nagu see on tellimus. Näiteks pöördub minu pole interpreet või kontserti korraldaja või keegi, kes on asjas siis huvitatud inimene. Ja siis me lepime kokku selle mänguruumi. Tähendab, minu jaoks algab looming sellest, kui ma tean, et minu käest nõutakse või oodatakse teost, mille pikkus on näiteks 10-15 minutit, aga mitte pool tundi. Siis minu loominguprotsess hakkab nagu peale sellest, et ma hakkan endamisi visualiseerima selle teose vorm kui terviku. Ma just kasutan sõna visualiseerima sellepärast, et ma püüan visuaalselt ette kujutada, kuidas me seda näiteks siis 10-12 minutit pikka teos, kuidas ma seda formiliselt hakkan liigendama. Põhimõtteliselt nagu arhitekt kujutab ette, et mitu korrust majale tuleb ja kui minul nagu selline arhitektuuriline visuaalne ettekujutus on nagu olemas, kuidas ma hakkan seda vormi liigendama, siis järgne protsess on see, et ma hakkan otsima teose põhikujundit. Seda ma tavaliselt teid alati instrumenti taga, klahvpili taga. Kui mul on
järsku tuleb ära tundida, et vaat see kujund, et mille ma nüüd mängukäigus nagu avastasin, et ma hakkan sellest pihta, siis sellest saab teose põhikujund. Ja sellisel juhul, kui see nii-öelda liisk on langenud, sellisel juhul ma mängin nagu endamisi läbi, millised on võimalikud arendused sellele kujundile. Ja siis hakkan põhimõtteliselt, nagu öeldakse, otsast minema. Kõige rohkem rõõmu valmistab mulle heliloomingus, kui ma ise muusikat kirjutan, see loominguprotsess ise. Tähendab, see mängimine erinevate rütmide, erinevate harmoonia järgnevustega, rockmuusikas erinevate selliste gruuvide ja ütleme selliste power riffide ja ühesõnaga, see on sõna otseses mõttes, see on mängu rõõm. Ja siis, kui lugu või helide on valmis saanud või tähendab, siis on, minul on isegi nagu selline pisike nagu pettumus, et no vaat, et nii palju, kas seda nüüd oligi, et nüüd tuleb siis nagu see võimalik, et tuleb siis see teine rõõm, et kui ma seda oma heliteost konsertil autorina kuulen või siit vastupidi ise salvestan ja kuulen seda lõpproduktsiooni mõne rockansambliga. Ma ei ole nagu enda muusika kuulamisel ja esitamisel erilisi pettumisi nagu üle elanud sel lihtsa põhjusel, et tavaliselt jõuab kas partituuri või suuda salvestisi nagu ikkagi see, mida ma mõelnud olen ja mis on kõige raskem heliloomingus, see on võibolla oma ettekujutuse ja reaalse kõlapildi vastavusse viimine. Võib juhtuda, et mentaalne ettekujutus ja reaalne kõlapild, nad ikkagi lähevad ikka nii palju lahku, et tuleb hakata nii-öelda jutumärkse vigade paratus tegema. See üks sõna oleks kulgemine. Nii nagu me igapäevases elus kulgeme füüsilises maailmas, nii on minu jaoks muusika komponeerimine kulgemine, nimetame seda siis kas vaimseks maailmas, mentaalseks maailmas, mitme enmõõtmeline vaimuruum, kus muusika komponeerimine aitab mul kulgeda. Kas aju on nüüd see õige koht või on see lihtsalt mingisugune vaimu eeter keha või mis iganes, et ma tahan seda väljendada. Kõige lihtsam vastus, hea muusika. Aga kui natukene eelistustest rääkida, siis vana muusika ja ütleme Ameerika tänapäevane minimalism ja postminimalism. Muidugi hea rockmuusika. Mina ei arva, et hea rockmuusika on ainult kas heavy metal või ainult progerock või siis ainult fusion või siis mis tahes muu stiil. Tähendab ka rockmuusikas võin ma vaimustada heast heavyst, sama võrd nagu heast fusionist, jazzrockist ja heast progerockist. Mul ei ole kunagi olnud muusikas otsaseid eeskujusid. Küll aga on mitmed helilevad oma loominguga kahtamata mind mõjutanud. Ja ma usun, et
praegu ma võin tunnistada isegi ilma häbenemata, et võib-olla kõige rohkem on mind mõjutanud sellised hiljavad nagu Louis Andriessen ja Steve Reich. Kindlasti on mind mõjutanud, ütleme, kui ma olin konservatooriumi üliõpilane, siis Dmitri Šostakovitši muusika ja kindlasti on mind mõjutanud Arvo Pärdi muusika. Aga rockmuusikas erinevatel aegadel olen ma nagu erinevate mõjurite väljas, noh, nimetan progerockis sellised suured omalased korüfeed, nagu ütleme Yes, Genesis ja King Crimson. Mingil määral on mind kindlasti mõjutanud ka Rick Wakeman ja Patrick Moreau. Kusjuures Rick Wakeman mitte ehk niivõrd oma selle lineaarse klahvpillimängu tehnika, kuivõrd just kompositsioonilises mõttes. Üks ja ainus soovitus. Ärge kartke eksperimenteerida. Kasutage ja proovige julgelt erinevaid väljendusi, erinevat stiile, katsetage erinevate kompositsioonitehnikatega. Eesti heliloojate suur vaimne isa Heino Eldar, keda mina isiklikult mäletan küll päris lapsepõlvast, kuid kelle õpilane oli näiteks minu isa Anatoli Karsnek. See suur õpetaja Heino Eldar ütles oma tudengitele: ärge muretsege, kui teie teos meenutab kohati mõnda suurt eeskuju. Kõige hullem on see, kui teie teos ei meenuta absoluutselt mitte midagi. Selles on võib-olla oma tõde, kuid lühidalt kokkuvõttes soovitus kõigile noortele leiutele. Katsetage, eksperimenteerige maksimaalselt paljude stiilide väljendusvahendite tehnikate koosseisudega läbi erinevuste jõuab noor hiljuline lõpuks ka selle oma temale omase stiili väljendusvahendite kompleksi juurde umbes samamoodi nagu vesima, mis hakkab kogunema juba tuleb paarist allikast aluses, kuid läbi erinevate ojade muutub lõpuks jõeks, millel on oma jõe voolusäng. See oma leidne, see tuleb ajapikku ja ma julgen väita, et mitte ükski hiljalooja ei saa kunagi lõpuni valmis.